Then go yabo wine about X, iyabida, ibida start, ibida wena. Amen. Alifanana bazabanena 1+1. Mhlambe na 230 plus 227. Kulula lokho. Ngoba yama once nangabe usemncane uzufikelela ngathi khona. Kodwa le equation. Yeah. Unawo uthando. Ngiyafusela bazalwane. Noma ephambi kwenu bake dlamini ngabe GT. Dalwa kaMnene bazalwane. Ngenze kadlala.
Ngiyambonga. Ngibonga ukuthi bazalwane nami ngimvume Jesu ukuthi ayivuse impilo yami. Ngoba le equation iqala lapho bantu bami uyavuma Jesu. Asashunyelele Jesu wamenyetelwa uyavuma nje. Nasa uvumile sowuhamba ngale ndlela. Hallelujah. Umncane nje ungaka uyavuma Jesu. Hallelujah. Sowuhamba ngale ndlela ladabida ngayo. Inkosi yasezulwini yasibusisa. Ngithunyiwe bazalwane la. Ngithunyiwe bakaSunday School. Baniketa sihloko asakhuluma umfundisi. Sekuyafika nje la ukuthi kuba ngalibamba lokuqina. Ngabe ngishaya. Manje ngiyamanje bekangeka libambe bazalwane. Lana sihloko leniketwe sona bathi labazalwane Jesu usivumelwano lesingcono kakhulu. Asakhuluma umfundisi bazalwane ngivama ukuthi ngoba ufika lenkulumo yanangibonakala lo sewentekile around us. Wendiwa lenzaba iqale livulana. Ngithi umfundisi yathi likhele ngathi liyambamba ngathi ngiyaqhubeka nalenzaba. Iqale lapho bazalwane lenzaba. Laba bazalwane laba bathi ikhona vele ivumelwano kodwa sivumelwane lesingcono kulesu saKristu Jesu. Amen. Ngicela sifunze live la umuntu bazalwane uze ngathabuki ngoba wale namu Jesu uyashaya. Amen. Ngicela sifunze bazalwane Hebrews chapter 8 sifunze khona verse 6 bazalwane. Lamanye amavesi ngidawaqotha nje uze ukuthi sikhone ukubambisana nesikhathi. Nongakhona usifundzela abazalwane umusho leSwati asifundzele lo verse 6 bazalwane. Amen. Yes. Kodwa Kristu somnikwe inkosi akele kule yabo njengoba alesivelwano nangomnqamula wasesikhathini wakuqala. Singesingono ukuba sisekelwe ngesethembiso esingono. Amen. Siyabonga. Kuphile lapho ukubula lapho emini babe wethuncele sesidalona. Sigeleka lapho ukuba siyafika ngefabe siyadala sizisa khona. Sokuyadekwa Nkosi kaphakelo nathi selila into ethu. Sifuna ukuthi Nkosi lokubekwa into ethu. Nathi ukuthi yonke ngayini imali babe wethuncele. Anike lona ukuthi yawungena endlela. Namhlanje Nkosi lokuthi namhlanje umuntu wakho Nkosi kaphakelo babe wethuncele uphendaba nathi uma kuwukuthi sidideke manje la kusaboswa ngokwendlela yesikhathi egameni lika Jesu Kristu. Hallelujah. Amen. Siyabonga babe kusifundzele. Jesu somnikelwe inkonzo. Inkonzo Jesu lanikelwe yona iphakeme. Amen bazalwane. Futhi le nkonzo lanikelwe yona inkulu kakhulu. Unaleyo nkonzo yayiniketwe bapristi endulo. Amen bazalwane. Bapristi bebaniketile inkonzo ngekwehlukana kwabo. Kodwa lena leseyiniketwe Jesu Kristu yona seyinkulu kakhulu bazalwane. Amen. Sitawukhumbula phela bazalwane ukuthi utakwa Jesu emhlabeni akateli konke lokukhona bazalwane. Utele utele umphefumulo wakhe. Hallelujah. Sunday School. Utele umuntu Jesu naketa emhlabeni livla uNkulunkulu
ngeta kokuthi inkonzo laniketwa yona iphakeme futhi inkonzo laniketwa yona Jesu yona-ke seyinkulu kakhulu kunaleyo nkonzo yayiniketwe bapristi basendulo. Amen. Siyakhumbula phela ukuthi bapristi bazalwane bebaniketwe nje inkonzo wokuthi nawo umpristi utawuzongena lapha unayindlu legwele ulethe mhlawumbe imnikelo ngebandla lehlukehlukene lomunye utane ituba lakhe nje ubulele wena-ke ngena naleli tuba uyawupenda lo mhlatshelo lapha kunayindlu nayiya legwele. Amen bazalwane. Kwenteke ngale ndlela bekwenteka ngayo. Amen. Mina ngivama futhi le nkinga lenkulu yayisuke ithwale kulo mpristi ngoba umpristi nawungena kuleli kufanele abe ngumuntu lohlobile embi kwaNkulunkulu. Uma ngabe akakahlobi embi kwaNkulunkulu kungenteka angasabuli kuleya ndlela. Amen bazalwane. Kuthiwa-ke nakuba kunjalo lo Jesu losowuniketwe inkonzo lenkulu kakhulu. Sithi sihloko sethu lo Jesu lona bazalwane sewunikwe inkonzo lenkulu usivumelwane nesingcono. Haleluya. Ngifuna ukudlula kancane nje bazalwane. Uma utaku-salvation kunesivumelwano lokufanele usende na Jesu. Amen bazalwane. Lesivumelwano lokufanele usende na Jesu uvuma lengadi yakhe uthi yona inemandla ekususa nekungeza sono ngalokuphelele. Haleluya. Lokhu akuqali ngoba sewumzala kodwa kuqala kithi thina Sunday school. Kuqala kubani Sunday school? Kuqala kithi ngoba singaka lokusingaka nje kunesivumelwano letiningi labangatati batali beni-lesentendile. Amen. Lesinye nje lemvamise kusifa mulesi sivumelwane samakha basati bantu abasati batani basati-ke labancane kuba lesivumelwane nje ngokuthi wabana nokuthinte wena savumelana wabanako umele njani uyakunika makha kuyajoyinwa lebazalwane kuyavunyelwa kuyasilishwa ingomsa basebenzisa nakuthi kucala
khona le nto. Amen. Iyaqala ke le nkinga ngoba lona losafuna kwaphula lesivumelwano. So we target. Uba i-target lolo muntu ngoba lolo muntu usafuna kukhutshela. Kodwa mina sekuyakudwasa ngifuna kubuyela emuva. Amen bazalwane. Lana sifinyelele lapho nasahanjelwe ngamantombazane ethu lamanje. Lebe sibheke lokuhle kuyo. Akuqalanga nje ekhulu. Kwaqala phasi bela livumelwano. Nasanyonga lo so i-target lolo muntu. Athi ngamane ngembulala. Ivumelwano bazalwane. Linemthelela nomkhulu empilweni yomuntu. Amen bazalwane. Ivumelwano linemthelela nomkhulu lihamba elongwe ivumelwano. Akulenzawa ukuthi sincane kangakanani. Akulenzawa ukuthi into enjani akunani. Kodwa lokuthi wena sivumelwano kunemthelela lomkhulu kakhulu empilweni. Hallelujah. Second Samuel chapter 9. Nakhulume amagama ukuthi kufika Davide ufuna umuntu. Lo sihloko sa Jonathan kwengadi ya Jonathan. Ngoba ukhumbula ukuthi mina na Jonathan zenza sivumelwano. Angeke kulunge kule sivumelwano ukuthi simane nje siphele nje. Kodwa there's something I have to do. Ngoba na Jonathan sowafa. Kodwa kukhona kufanele ende lomusa ngenxa yesivumelwano nemasenta na Jonathan. Hallelujah. Sivumelwano siyahamba sihambe indlela lenze bazalwane. Uyabona sivumelwano samlandzela Mephibosheth. Samlandzela asaseveni lendlala. Eveni lelitelelekile. Eveni lengenalutho. Kepha sivumelwano lesenziwa nguyise wasenda na Davide. Saye siyamnyomula. Sayomkhipha le sambuyisa nalapho khona. Hallelujah. IBhayibheli livela ukuthi sathi nasimnyomula noma akhalile uthi abantu abakhalile bazalwane abafuneki embi bantu labakhulu. Angeke nje sekunesotsha nelikhuthakhuthayo no eceleni kwenkosi. Kepha umusa wahamba wawulanza Mephibosheth khona le wayondla etafuleni wayaba nenkosi. Hallelujah. Hallelujah. Ilanza sivumelane bazalwane kuthi lesivumelane lasenda Davide wasenda na Jonathan samsebenzela Mephibosheth. Kuthiwa ke lo Mephibosheth asakhuluma nje ukufundisa lanzane indzaba yokufundisela bazalwane uthi bokufanele nawe mana litinza abantu lapha kuyi. Amen. Kuthiwa lo Mephibosheth umfana lo asakhuluma ngebafana bantu labathuna. Amungane walimala wakhwana wakhinyabeteka. Hayi ukuthi kukhinyabeteka yena nje kodwa kukhinyabeteka sivele sikhulu lokufanele siphume kulo muntu. Amen bazalwane. Ulimala uncane nje sowubamle umfundela lekhulu nayo umfundela lekhulu akubulawa nje napheseni kodwa kuzinyana lokukhulu kakhulu okubekwa nguNkulunkulu. Amen bazalwane. Sinjalo sitha bazalwane. Sitha asitarget la. Sitha asibuki la. Sitha sibuka lembi. Hallelujah. Uma nithi iBhayibheli abantu abaninene ngumcibisho. Umcibisho awusetshenziswa nje ukugwaza la tutanela. Awucibisheni nje ukuthi ugwaza khashana. So kuze ukuthi ungagwazi khashana sitha siyakhinyabela. Amen. Ungako sifaka lesivumelwano telide letawukwenda kusasa ugcine uthathe impilo yakho. Hallelujah. Ungako sitha sikhinyabela nyalo kuze ufike kunakuya
Hallelujah. Hallelujah. Jesu sivumelwane lesinqomo. Dikhona ivumelwane liyenziwa bazalwane. Kodwa Jesu sivumelwane lesinjani mababazi lesinqomo. Nawe lesivumelwane na Jesu akakuquke endleleni. Akwendeki athi sengiyala manje akusakhubeki. Hallelujah. Uhamba nawe indlela yonke akashiyanga. Inkosi yomsayisibusiso. Hallelujah. Lithi ke iBhayibheli bazalwane lesivumelwane lesi singiyiso lesingcono kakhulu. Wendiwa Jesu waba semkhathisini. Waba semkhathisini webantu naNkulunkulu. Hallelujah. Ulamkhathisini webantu naNkulunkulu. Uma uthethe yena wamfaka lapha empilweni yakho wena sivumelwane naye. Hallelujah. I have no doubt ukuthi uyawuthekupheleni kwemalanga umbone uNkulunkulu. Bese uhlabela naye ingoma yanothando. Lethi ngaphesheya siyawuphumula, ngaphesheya siyawujabula. Hallelujah. Hallelujah. Ukuze abantu bethu bathathe nalo ivumelwano. Lelivumelwano letilide, lelivumelwano lihambe libafake etinkingeni. Ibele bangasamboni uNkulunkulu abakhulume ngaye bathi lo uNkulunkulu lo he is bigger than the questions you have. Kusho bona bathi lo uNkulunkulu lo he is bigger than any problem lo nentela ubenayo. Ngivena bonke bazalwane. Lelivumelwano labatentayo ligcina likuvalile lokho. Bese bagijima ngale livumelwano kanye ngale kunekufa. Hallelujah. Ngiyacela bazalwane ningifundzele ngasikhathi sami, ningifundzele nawa emavi iparable ngiyithandzile bazalwane. Iparable ilapha kuMatthew chapter 13. Sitawufunza mina nje kuncane ngiyawusho bazalwane verse 24 to 30. Kuneparable lapho lengithandzako kakhulu. Ngiyacela ningifundzele bazalwane ngente ngasifunza kahle Siswati. Bese ngiyangana. Amen. 13:24 to 30. Umfanekiso welukhula. Lomunye umfanekiso lawubeka uthi umbuso welizulu ufanana nendoda eyahamba yayokudlalela ihlanyelo lende ensimini yayo. Kepha ebusuku bantu sebalele bonke befika sitha sayo sahlanyela lukhula emkhathini wemabele. Sesuka sahamba. Lathi kube likhule likhula, lathi kube likhule likhaba, lithele lithelo, kwase kubonakala lukhulu. Iseleni lendvodza keda kuyo yathi, Mnumzane, njengobe wakuhlanyele ihlanyelo lende ensimini yakho, pho lukhula lufumana. Le ndvodza yaphendula yathi, lokho kwenziwa sitha. Bese yamona ithi uyafuna yini ukuthi siyeluzikhula lolukhula. Kodwa yena wathi cha. Ngobe nitawuthi lizukhula lukhula kanti senizifuna nalamabele. Yekelani kukhule kokubili ndawonye kuze kube sikhathi sekuvuna kuvunwe. Nasekuvunwa nitawutshela labavunako ukuthi babuthe lukhula kuqala balubophe inkuni kuze luyoshiswa. Bese-ke nibuthela emabele ndawonye esitsheni sayo. Hallelujah. Ngiyacabanga ukuthi bantu abamnyama lo mfanekiso ukuthi umbuso welizulu ufananiswa nalendvodza. Kuthiwa lendvodza yayiphethe inhlanyelo yelikhethe. Amen. The best.
yaphuma lendvodza yawuhlanyela. Nayifika ihlanyela ngoba nawuhlanyela awumanje ukuthi nje uphila. Noma utawuhlanyela ukhiphe lapha ethangeni lakho ngalomnyaka uyatinika isikhathi uyikhethe ukhethele okungcono kule nhlanyelo yakho. Amen. Kuthiwa ke le ndvodza yaphuma nale nhlanyelo lenhle. Nayiphuma yafika yahlanyela le nhlanyelo lenhle. Yase iyajika yahamba ibuyele emuva. Sathi sonke bazalwane ngokuthi siyafika isikhathi semthobo. Wonke umuntu wahamba wayawulala. Amen. Wathasalele umuntu ngoba Sathane nebazalwane uyabuka naye uyahlela akubuke akubone lapho angakubamba ngakhona. Noma unaletinto letinhle kodwa sitha sibe solo sifuna sicinga ukuthi ngingamthola kanjani. Ngingena kanjani ukuze ngimthole. Amen bazalwane. Lithi ke iBhayibheli bathi bantu bonke sebalele. Yavuka lenye indvodza yamalala yona. Yahamba yayofumba lenye inhlanyelo yayofumba lukhula kule nhlanyelo lenhle. Amen. Balangwani bazalwane balile kwekuthi uma ngabe kungakahlambuleki kahle nakuya lokulibili lesivuno asibi sihle. Amen. Nakumbila kuyenteka mhlawumbe lelikhaba belihle kakhulu lincane kodwa na liqhubeka likhula kuyenteka nangabe kunalolukhula bese gcina lenhlanyelo sekuyazapha kohlanga sakancane kangaka vele nasekumncane ngeke kukhiphe isivuno lesihle. Amen bazalwane. Ngitawuthi mina yabantu bami asesivubele ebuthongweni. Asinayekeli bantu bami. Asihlale siqaphele. Umuntu nomusha vula amehlo. Sihlamba nje. Qaphela. Asuke umuntu notayekelela yonke into. Asuke umuntu notawulala. Sitha asikalali la ngephansi. Umuntu nomusha notawulala. Ungatinambi letinto takhaba uNkulunkulu. Sitha sinemandla siyakwenda ukuthi simhlanyele. Amen. Nawulala nje wena uyekethise uyekele into takhulu siyahlanyela sitha. Amen. Nase sihlanyele sitha le quality yenhlanyelo iya affected. Anginawe mama bazalwane kude umntana longahlanyela lokumfana wakhe. Hallelujah. Angifune kambe mama kude umfundisi longemana ngibazalwane ahlanyele lokuthi kubantwana bakhe. Amen. Hallelujah. Bayikhiphile batali inhlanyelo lenhle. Bayikhiphile bobabe bafundisa inhlanyelo lenhle. Kepha senetivumelwano savumela Sathane wafaka kulo elimilweni lethu kungakho sesihamba kancane nje. Amen bazalwane. Singakuvumeli kulala, singakuvumeli kuthonga, singavumeli kungene into emkhathisini wethu ngoba silele bantu bami. Hallelujah. Singakuvumeli. LiBhayibheli nawufunda la uyawuchaza Jesu lo mfanekiso. Uyawuchaza kahle ngoba asithi singona lapha koJesu bese siyabulawa. Hallelujah.
lona uJesu nembala ungiso sivumelwano lomaseta lesingaguquki bazalwane. Haleluya. Ungiso sivumelwano lowathi ungaseka uthintela umfana laba sakhuluma. Wathi God will fight for you. Wathi uthi lo mfana you only have to be still. Amen bazalwane. Lo shaba uthi bantu abadinga khona into letimkhinya bedawo. Dinga khona into lova ngathi kwena ngathi sowethwele kakhulu. But be still. uNkulunkulu wethembekile kuthina okubedawo. Hallelujah. Hlala kumesuki. Wethembekile utatilo adonke kubedawo. Hallelujah. Hlala uvumele. Hlala uhlakaniphile. Uma yekeki kalula. Siya festive season nje labanye badameke kalula. Bayeke nje ngeKFC. Nangale galuthozi yangemsuku. Na 50 rand nje nathatha. Akusesenele nje. Athi mnandi. Nesosi phela bathathe amasosi labantu. Nokunesosi bakufadze kakhulu. Siya fasting asuye ngehlakanipha nje. Hlakanipha nje ngomuntu lomusha waseChina. Njenga Sunday school. Wasesha. Hlakanipha nje. Utibona into ngoba la uhlakaniphile uvule amehlo ungakalali. Utibona into mosha kusha bakho. Yeah. Hallelujah. Awukalithozi nje yini nale. Lokuthi nje ukugqoka foil paper nje sokusabeni. Kunesosi. Sokusabeni yababa lentaba bakho extra wathi. Ngeke vena mbala. So yekile nje njalo. No. Jesu nalokunono kakhulu bantu abami. Jesu nalokunono kakhulu kunaloko. Futhi nawubambelele kuye. Letinkono kakhulu. Kunesikhathi lapho khona ungenawuticela muntu, ungenawuticela muntu. Tindaba takho nje. Labanye sebaqalile sendabo bayaya. Bavuma iminyalo. Bathatha sivumelwano nesifiso. Bathatha Jesu. Bangasuka kuye. Bathi noma kukhulu. Bathi sawubeketela kulhawu. Noma sihlelwa. Sawubeketela kulhawu. Namuhla bayadla nefokhela badla kahle bazalwane. Bavuma. Sivume lesihle. Bavuma Jesu. Bavuma nekuthakala uwe. Endleleni yakho. Ngoba ngiyovuma kwakuthakala uwe. Hallelujah. Umshaye nje lo. Kube umshayeli. Ungathi umshayele lo. Uphinde uyele umphakathi angasho kahle. Hallelujah Sunday school. Hallelujah bantu labasha. Hallelujah. Now tell no umshilo nje lo uphelele futhi. Mina ngihlale batshela nangivele esikolweni high school la sengivakashela kuwo. Ngibatshele labantwana ukuthi abantu bami umfana nje ubuka nje wena. Akukho abantu abasaba nje ngabafana. Ngiyantocela. Akukho abantu abasaba njengebafana. La ngisho abafana labangakhona labacela indlela konke lamalanga. Cela indlela, bacela indlela konke lamalanga. Yacela indlela yebonile. Engeke basangakaze bayicela. Bayakhasha abantu bacela ukuphekelele. Awu, emini kangaka. Senesamba. Soba nje kubalele nje. Yinje lokuyisaba nje nje. Umuntu elikhipha leligama libe straight nje and to the point. Ufikela nje umfana nje ayakinza uyakha ayithi nje ahlale kona lakhe nje lapha. Bese kanjani ngiyakubona nje nami lapha kule njabule bazalwane. But only if someone has vumelwano nesithunzi. Bese kuwa ngaJesu Kristu. Nakavuma ukuthi ingadi yakhe
Inkosi umsayisibusisi. Hallelujah. Kulo 2 minutes wami losele. Ngiyacela manje uphinze usivulele nawa ngemagama. Sala phasi umfundisi atawuda ngaphambili kwezakho. Cela usifundzele manje nawa ngemagama lalapha Proverbs chapter 8 from verse 35 kuya 36. Nagada ena sakhe esikhathini sinemanono
ngiyacela manje uphindze usivulele nawa ngemagama. Sengihlala phasi umfundisi atawuda ngaphambili kwezemfundo. Cela usifundzele manje nawa ngemagama lalapha Proverbs chapter 8 from verse 35 kuya 36. When I was at the
Siyacela baba ukuthi ngaphambili. Egameni likaJesu. Amen. Yes.